Dam zel hiam? Pasian thupha, tukal sung zong i sepna i bawlna khempeuhte ah Topa in hong gualzawhpih, nipi kal khat sung cidamna hong pia nuam mahmah hang. Tham lo in ah, i leitung pumtuam a en a Zomite khempeuh tungah zong lungdam hong ko ung. In a en a za ngai mi khempeuh tungah Topa in thupha hong pia hen la, dam lote damna hong hisak hen la, lungnop lote lungnopna hong hisak ta hen. A masa in thu tomcik ngen ni. Kote hong bawl, hong piangsak Pa Pasian aw, nangmah in Zomite nong tawi sanga huih lakah thuman thutak tangko theihna hun nong piak manin ka nuam hi. A za a ngai mi khempeuh thupha pia in, lungnop lote lungnopna, dam lote damna hong hisak in. A en mi khempeuh in nangma Kha Siangtho huhna hangin lungnopna hong ngahsak ta in. Topa Jesu min suan kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Tuni a i lesson zong Paunak bu mah hi. Paunak bu hi a, lesson 10na hi in ah, Paunak 25, 26, 27, tua sung Behind the Mask cih thulu hi. Behind the Mask a cih a khiatna in maituam hi a, maituam nungah bang om hiam a ci nuam ci ni maw? Bang gen nuam hiam? I lesson i et takteh tu quarter bup limlim a gen nop bang hiam? Pilna thu gen zel, i tuate khempeuh in kua gen nuam hiam? Khiatna nei a tawntungin nam nih om thapai in nang le kei a dingin ah i et, i lak ding lesson tampi om. I kam ngah en masa pah lian leng, hih maituamna nungah cih mawk bel ei kam in nei ngei khangin, ei neih pen gentehna kalaka nungah maw, kalaka zong en nei ei kam pan hi khol kei in. Na zawlsel ci ding maw, na keel luphum kici ding maw, ci hi in ah, sel khat nei in ah, a hi lo khat, mi khem nuam limlim, khem nopna tawh mi khem limlim cihna hi in ah, sel khat nei, thusim khat nei, zuauphuah khat nei cih khiatna nei hi in ah, i kam ngah en le hang, Paunak a lian 25 neu 6 ah, kumpipa mai-ah kitawisang kei inla, miliante lakah mun la kei in, amah in ulian khat mai-ah hong niamkhiat sangin, hiah hong tuto o, ci-a hong cih ding hoihzaw hi, ci ahi ve. In hih a genna limlim Topa Jesu in zong leitungah hong vak lai-in na gen in ah, Pharisee-te kia bangin ah tutna pha sang deih kei un la, pawm pawi a, mopawi khawng kisap ciangin ah niam pen a tu un ci maw. En lecin, ngaihsun lecin, Lai Siangtho lui a cipa pen in Lai Siangtho thak a ci zel hi aw. Tua pen kua hiam maw? Topa Jesu in Lai Siangtho lui sunga kammal khempeuh Lai Siangtho thak ah ci kikkik aina i na theih dingah, i theih ding thupi mahmah. In hih laitakah bang ci nuam hiam? Kumpipa mai-ah kitawisang kei inla, miliante lakah mun la kei in. Amah in uliante khat mai-ah hong niamkhiat sangin, hiah hong tuto o, hong cih ding hoihzaw hi. Kiphatsakna cih limlim, kiliatsakna cih limlim, pride cih limlim pen khialhna masa penpen ahi. Vantung pana Lucifer hong kiatkhiatna lian pen kiphatsakna hi. Hih kiphatsakna pen Topa Jesu hun ciangin dawimangpa in ah zetna in na nei pah hi. In hih kiphatsakna pen in a lauhuai mahmah hi a, tua pen nang le kei in zong kei cih limlim mi khempeuh hong neisak limlim lai. Tua pen a lauhuai mahmah hi. Kiliatsakna bel siatna kipatna hi cih maw. Tua ciangin ah a banah en suk lehang, Piancil a lian 3 sungah simsim ni maw. No zong na na en un la, Piancil a lian 3 a neu 1 pan 6 ciang sim lehang bang gen nuam hiam? Behind the mask, na keel luphum, na zawlsel. 3 a neu 1 pan sim lehang, Topa Pasian bawlsa gamsa khempeuh sangin gulpi khem a siamzaw hi. Nian siamzaw hi. Amah in numei kiangah, Pasian in huan sunga sing khat peuhpeuh panin na ne kei un hong ci takpi hiam, a ci hi. Numei le gulpi kihona hi. A neu 2 ah, numei in gulpi kiangah, huan sunga singte panin a gah ka ne thei ding uh hi. Ahi hangin Pasian in bel huan laizanga sing panin a gah na ne kei ding uh a, zong na lawng peuhmah kei ding uh a, na hih uh leh na si ding uh hi, hong ci hi. A neu 4 ah, gulpi in numei kiangah, na si peuhmah kei ding hi. A hangin tua na nek ni uh ciangin na mit uh kihong ding a, Pasian tawh na kibang ding a, sia le pha na thei ding uh Pasian in thei hi, a ci hi. A neu 6 ah, numei in tua singgah a muh ciangin nek dingin limci sa a, a mit la kei a, pilna zong ngah nuam ahih manin tawmkhat lai-in a ne hi. Amah tawh a omkhawm a pasal zong tawmkhat pia a, pasal in a ne hi. Hih lai-ah behind the curtain, behind the mask a cih pen gulpi tawh numei tawh kiho kua? Numei tawh kiho pen gul hi lo hia, mate? Ahi hang a taktakin gul a hia leh gul a pau thei na? Pau thei lo. Pasian in Eva le Adam kiangah, no nupa kikhen kei un, Lucifer vantung pan kihawlkhia khin hi, ci-a vantung mite a gensak lai-in Eva kimuang se loin vakkhia lo hileh khemna nang zo ding uh hi. Pasian gen mang nuam loin a lawmpa Adam kiang pan tai paikhia, vakkhia ahih teh, tua tak panin ah ama lamet banga Lucifer a kha tawh lengsuk ding sa ahih manin gul a pau theih teh, gul i nungah bang om hiam, gul sunga pau pen kua hiam cih tel lo. Tua pen i lesson in hong gen nop thu hi. Tua manin Lai Siangtho thak ah zong tua lian pen mah Paul in dawksak in ah, Paul in hong genna ah, Korintu nihna a lian 11 a neu 14 ah, a lamdang hi lo hi. Satan zong amah le amah khuavak vansawltak khatin kineih tawm hi ci ai ve. Paul in gen hi. Dawimangpa zong vantung mite bangin kibawl hi, vansawltak bangin kibawl hi. Koi lai-ah Topa Jesu gampalak ah sun 40 le zan 40 antanga an ne lo a thungena a om laitakin, tua takah vantung mite bangin, vansawltak bangin va kipaisuk in ah, va paisuk a, va khem hi. Pasian in hong sawlsuk hi ci bangin vantung pana pai bangin kinei hi. Mi tampi takin ah Zohsian sungah na mu ngei uh hia? Gulpi bangin paisak ai na, a hiang a taktakin ah dawimangpa in a khem cilin gulpi bangin pai lo ahi aw. Gulpi banga pai lo. Vantungmi banga pai in, vantungmi banga a pai pen Pasian in kiang pan hong pai hi nga, nang tun hiah zenna thuak a bangci gilkial dangtakin om lecin si ding hi teh, an ne inla hih suangte khuamun suaksakin a ci hi. A nih veina ciang dong, a thum veina teh a bak kha tawh ai ve. A bak kha tawh hih kei leitung kumpi hing, hih teng khempeuh kei a hi, bokin hong bia le teng hong pia ning ci hi. Hih lai munah Korintu masa lian 11 a Paul in a genna ah vantungmi bangin kibawl hi. Khatvei ni ciangin zong Topa Jesu kineihin vantung pan hong kumsuk ding hi. Dawimangpa in en lehang Pasian thu-umte a dingin a baihlam lel dia. Ngihon lakah tuute khah leng bangci-in na um a, ngaihsun lecin maw? Hih leitungah i nuntak pen a baih hi khol lo ahi ve. Zetna pen a zawhnop hi zo hi khol lo ahi ve. Nak haksat mahmah ahi hang Pasian hong huhna le Kha Siangtho hong huhna tawh kizo thei cih bek hi in, mihing ci le sa thuak dingin baih lo. Tua manin Topa Jesu in baih lo ding ahi cih a telna in thugentehna tawh na gen a, Matthai lian 10 a neu 16 ah, ngiate laka tuute a kikhah bangin note kong sawl hi. Tua ahih ciangin gul bangin na pilvang unla, vakhu bangin gilo nei loin na om un, na cingkam un. Ngaihsun sin aw le. Ngihon laka tuu khah leng bangci-in na um a, tua tawh kibang ahi i nuntakna hih leitungah. Tua ahih cianga Kha Siangtho huhna lo, Topa hong huhna loin a hi thei lo na hi, a hi zo lo na hi. Hih lai-ah thu nih om in ah, hih leitung siatna lakah gul bangin na pil un a cih bang a cihna hiam? I maw, hih leitung pen siatna lak hi in, lauhuai mahmah ahi hangin kipilvang thei lel hi. Topa Jesu in bang ci ai? Leitung ka zo zo hi. Leitung a cih banga hih i leitang ci nuam hi lo ahi aw. Leitung ka zo zo hi. Topa Jesu in hong zawhpih hi. Zo khin hi. Tua ahih manin Topa Jesu kiangah ngen leng tua zawhna pen ei tungah zong hong pia thei in kizo zo thei hi. Tua manin gul bangin na pil un. Hih leitung siatna lakah i nuntak hangin kipilvang thei hi. Vakhu bangin gilo nei loin na om un. Nambat nihna, hih leitung siatna lakah mihoih mahmah in zong kiom thei lel hi, vakhu bangin. En lecin, leitung khempeuh a siat laitakin Noah le a innkuanpih teng sia lopi a na cin a, Sodom le Gomorrah a kat lai-in mi khempeuh a siat lai-in Lot te innkuan suakta thei uh hi lo maw? Tua ahih manin nang le kei in zong hih leitung siatna lakah nungta hang. Keivom laka tuuno kikhah bang hi hang. Ahi hangin tuate lakah zong kihoih thei hi aw cih Topa Jesu in hong genna in, gul bangin na pilvang unla, vakhu bangin gilo nei loin na om un, ci-in hong vaikhak hi. Pasian thusim en ni. Pasian thusim cia thubul, thulu a koihna ah Paunak a lian 25 neu 2 ah thu-ipna in ci, thu-im, thugenkhia lo, thu-ipna in Pasian minthanna hi a, thuzonkhiat in kumpite minthanna ahi hi. Vante sanga leitung a thuk bangin kumpite lungsim kizongkhia thei kei hi. Kua kumpi gen nuam hi ding? Nebuchadnezzar kumpipa gen nuam ai diam? Ai kei le Obama gen nuam ai diam? Hih lai-ah vantung sanga leitung a thuk bangin kumpite lungsim pen kizongkhia thei kei hi. In thu-upna, thu-ip, kampau kidop, thupi. Hezekiah a lian 45 a neu 14. Topa gen hih ahi hi. Topa in hih gen hi. Egypt gam a na piangte, Kush a sumbuk vante le Sabin mi tun sangte na kiangah hong pai ding uh a, nang a ahi ding uh hi. Amaute in nang hong nungzuih ding uh a, sikkhau khihsa in na kiangah hong zuan ding uh hi. Amaute in na mai uah kun ding uh a, hong thum in, nang tawh Pasian om takpi a, a dang a om kei hi. Pasian dang a om kei hi ci ding uh hi, a ci hi. A neu 15, Israel-te Honpa le Pasian aw, amah le amah a kisel, a man Pasian nangmah na hi hi. In hih takah leitung ahih hang kigualzo thei, Pasian in hong ompih leh kigualzo thei. Hih leitung a baih hi lo, olziau a nuntak hi khol lo. Tua manin Topa Jesu in Mate lian 7 sungah kong kawcik ah lut un. Siatna mun tun nading kong le lampi tanzau a mi tampi a tak a lut hi. Nuntak tawntungna mun tun nading kong kawcik a lam neu a mi tawmcik lut hi. Thuman thutak popular dingin na lametna. Jesu hong nuntak lai-in a popular lelna, mi tamzaw in a umna ngaihsun aw maw? Jesu maw Barabbas a cih lai-in Pilat mai-ah a om lai-in Jesu cia a awng mi a omna ngaihsun lecin thuman thutak hong popular khol lo ding hi. A popular loh manin, a tawmzaw in a up manin a man lo hi lo hi. I lungsim sungah i theih ding hi. Tua manin hih leitungah pilna, thungaihsut theihna kisam hi. Tua a genna ah i Monday ni-a en le hang Paunak a lian 26 a neu 11 ah bang na gen leuleu hiam cih leh, ui in a luak a nek kik bangin mihai in a haina a hih kik hi. Amah pil kisa mi na mu uh hiam? Amah sangin mihai ading lametna om zaw hi. Hih leitung a mi kipilsakte a mawkna hi, ci ai ve. Mi hau, a kia hau kisate zong a mawkna hi. Mi tampi takin en le hang thukham deih lo bangin kigen uh a, koi pan kipan hi ding tua? Vantung pan. Thukham kul kei. Vantung mite amau thungaihsun thei hi a, tua ahih manin amau adingin uk tentan kul lo hi, ci-a a awng masa pen dawimangpa Satan vantung pan. Tun zong mihingte kammal ah thukham kul lo hi ci-a na zak ngei leh ngaihsun o. Nang le nang in ngaihsun inla, thukham khat bekbek om lo hileh bangzah in kisia ding? Gentehna in hih leitungah that kei in cih thukham nambat gukna pen om lo lian leh mihing bangzah in a sia tam? Na ngaihsun ngei na. Zuau pipi ahi ding dan. Thukham om, Pasian thukham 10 a om nangawn zong mi tampi takin leitungah hizah a sia. That kei in cih thukham khat bek om lo hileh bangzah in leitung a sia ding hiam? Tua mana hi gu kei in a cih bek om kei leh zong bangzah in leitung sia ding hiam? Thukhente a lian 21, a neu 25 bang na ci gen hiam cih leh, tua hun laitakin Israel in kumpi nei lo hi. Amau hoihsak bangin a gamta ciat uh hi. Samson te hun lai, kumpi Samson te khit lam ciangin kuamah a uk mel om loin zau lenin Israel mite siat tawpin hong sia uh hi. Tua manin hih leitung mite kiphatsakna, pilna, kipilsakna, kihauhsakna, kiletsakna, tuate khempeuh a mawkna ahih lel dan Paulu in zong gensuk leuleu in ah, i Korintu masa a lian 1 a neu 20 ah, mipil koi-ah om hiam? Laisiam koi-ah om hiam? Hih khang hun ah thu-ui zuih mi koi-ah om hiam? Pasian in leitung pilna haina suaksak hi lo ahi hiam? Ahangin Pasian pilna sungah leitung in ama pilna tungtawnin amah thei lo ahih nungsang a kihilh haihuaina tungtawnin a um mi a hotkhiat ding Pasian lungkimna ahi hi. Ahangin Pasian haina in mihing pilna sangin pilzaw a, Pasian thanemna in mihingte thahatna sangin khauhzaw hi. In Pasian a le mihing a kiteh thei lo. Hih lai-ah a tawntungin ah mihing bek hi loin Pasian in amah tawh a langpang den dawimangpa tawh kikal gen den hi. In tua manin ah hih leitunga pilna i cih khawngte Pasian kiang pan ahih kei nak leh bangmah kimanna nei het lo ahi hi. Korintu masa lian 2 a neu 6 le 7 ah, ahi ta zongin a picingsate lakah pilna thupuak ka gen a, ahi hangin hih khang hun ahih keh bangmah ahi lo ding, hih khang hun gam ukte pilna ahi kei hi. Hi lo hi, kote in a kiselcip pilna le hun kipat ma-a eite minthan nading, Pasian sehkholhsa, Pasian pilna thusim ka gen uh hi. Paulu kammal hi. Paulu in Pasian thusim, Pasian pilna thusim thei hi. In tua pen in bangmah tawh teh theih lo hi. Khamuanhuai hi ci-a hong gen hi. Korintu nihna a lian 1 a neu 12 ah, kote kisialhna hih ahi hi ci-a hi. Leitunga ka gamtatnate uh le a diakdiakin note tawh kizopna thu-ah kote ngaihsutna zang loin Pasian tung pana sianthona le cihtakpina tawh ka gamtatna uh ka lungsim kitheihna un teci a pang hi. Kote in leitung pilna tawh kizui hi loin Pasian hehpihna tawh kizui-in tua bangin ka hih uh hi. Paul in Korintu masa 11 a neu 1 ah, i maw, ken Khrist ka etteh bangin, Khrist ka zuih mah bangin no zong hong etteh un, ci hi. Hih Paul uh nuntaknate, mihing leitungah i nuntak hangin, a hi zo lo om lo a, a hi thei dingin Kha Siangtho in hong panpih ahih manin, mi bangzah taka a siat hang kihoih thei, aina, mi bangzah taka a siat hang kipilvang thei. Tua manin gul bangin na pilvang unla, vakhu bangin gilo nei loin na om un, ci aina. Paunak a lian 26 a neu 8 ah, mihai khat pahtawi in sailungkhau, mihai khat pahtawi in sailungkhau a sailungtang hen tawh kibang hi. Kimanna om lo hi. Sailungtang pen a kuangah hen cip lecin bangmah khiatna nei lo, kikap thei lo, phattuamna nei lo. Tua bangmah in mihai khat pahtawi pen khiatna nei lo hi. Mihai i cih bang hiam maw? In lai thei lote hi a cihna khawng hi het lo. Hih lai-ah mihai, mipil, khuamial, khuavak a vekpi-in khiatna nei hi. In Tuesday ni-a i lesson tawh kisai-in thadahte tawh kisai en suk leuleu lehang, Paunak a lian 26 a neu 15, thadahpa in a khut in ankuang sawksuk a, a kamah a bahtoh ding nangawn gim zungzung kisa hi. Na a sem nuam lote, hih lai-ah mi thadah taktak gen nuam ahi ding hiam maw? In, mi Pasian a um nuam lo, Pasian cih bang a mang nuam lote baih lo. Pasian sawlna mang nuam leng hi thei, a mang nuam lote in a hih theih ding ahi hang, hih nuam lo hi ve aw. En ve, hih thadahpa pen a khut in ankuang sawksuk a, a kamah a bahtoh ding nangawn gim zungzung ci. Sawk le sawk thei, bak le bak thei ahi hang, sawk nuam lo, bak nuam lo. Nang le kei zong Topa hong sawlte a haksa hi het lo. I hih zawh loh ding zong sawl lo. Topa in tuate khempeuh hi ding a hang, ahi hang mi tampi tak in kihih nuam lo. Isaiah 55, a dang matak mite ka kiangah hong pai un, man nei loin tui dawn unla, sum nei lote hong pai un, man nei loin lenggah tui lei unla dawn un, cih maw? Sakol tui duh lo tui piak tawh kibang ding hi. Sakol zong a tui duh lo khat lui laizangah, gun laizangah na dinsak hangin dak lel mawk ahih manin ah piang lo hi. Tua bangmah in Pasian thu a haksa hi lo, Pasian in zong a haksa hong sawl lo, i hih zawh loh ding zong hong sawl lo ahi hang, mihingte in kihih nuam lo, ei ut bang liana kibia nuam, ei nopsak bang liana kiom nuam, tua pen Pasian in a hih theih het loh. God can do anything, anything, anything. God can do anything but fail, ci maw? Pasian in hih thei, Pasian in hih thei, Pasian in na khempeuh hih thei, ahi hangin hih thei lo, ci. Gupkhiatna pen nang le kei deihtelna tawh ding hi a, in Pasian in hong hilhin thuman thutak hong theisak a, tua pen ei mahmah in i teel kei takin bangcik mah hunin Pasian in by force in hong hih lo hi. Tua mana thadahpa in a khut a ankuang laksuk ding ban hi ve aw, hih nuam lo. Bakto ding a khut a kam tung hi ve aw, hih nuam lo, ngaihsun aw. Gupkhiatna ah nang a kei a dingin a baihsa in na mai-ah hong koih in, na zuih dingin, na sep dingin hong koih in, na hih zawh dingin, na hih theih dingin hong koih in, ahi hang na hih nop kei leh tua pen thadahpa bang. Paunak 26 a neu 13 ah sim leng, thadahpa in lampi ah humpinelkai om, kongzing ah humpinelkai om ci-in lumlum hi. A neu 14 ah, kawmhek tunga kongkhak kihei bangin a lupna tungah thadahpa kiheihei hi. Limtaka dawng thei mi sagih sangin mi zawng mi thadahpa amah kipilsak zaw hi. Mi kitawng tuaka a va kikau siphum pa ui a bila manpa tawh kibang hi. Ui hihte thugentehna vive tawh gen in ah, ui a bilin man leng hong kei ding hi. In kisai lo, hih takah i theih dingah thadahpa ci-a a gen pen mi thadah takpi mah gen nuam ai de aw. A si no maw, ken um keng khiatna nei in teh, in upna le siatna le phatna kikalah a gen hi a, khen khat nei ding, gennop khat nei ding na ngai lecin, Patriarchs and Prophet, Tuanpupa le Kamsangte a laimai 55 na na en lecin, Topa thukhen ni ciangin mihingte in khemna a nan zawh loh manun dan tuak lo ding uh a ci hi aw. Thuman thutak theihnapi a up lohna hang bekun dan tuak ding uh hi. Ze-etna hangin ken hih zo lo, ze-etna nang zo lo cihte, tuate dawi Eva bang, dawimangpa in a khem mana mawh hi lo a, Pasian thu a man nop loh mana mawh hi. A kilamdanna om na guai. Eva mawhna pen ze-etna, gulpi in a ze-et khak mana mawh hi lo a, Pasian thu a up loh mana mawh hi. Tua tawh kibang lianin hih lai-ah Topa thukhen ni ciangin mihingte in khemna a nan zawh loh manun dan tuak lo ding uh hi. Thuman thutak theihnapi a up loh man hang bekun dan tuak ding uh hi. Bang hangin hiam cih leh amaute in thuman theih ding awlmawh loin, awlmawh in nei loin, don loin a om manun thuak zaw ding uh hi. Tuanpupa le Kamsangte sungah na gen hi. Thupi mahmah hi. Tua ciangin ah Paunak a lian 27 a neu 5 ah, a simthama itna sangin a langtanga taihilhna hoihzaw hi. Lawm khat in hong liamsak le hong deihsakna hi thei a, gal khat in hong biangtawp le hong lehbawlna hi thei hi. I theih dingah itna man pen a tawntungin ah, ki-itna man i cih pen kitai, kihilh, kihan, om het lo pen ki-itna man hi ngei het lo ding hi aw. A ngaihsun aw. Nupa kal sung, innkuan sung, i tate sungah i tai het loh, i hilh het loh, i kisel het loh pen, khatvei beek i tai hilh loh pen itna man hi het lo. Mi tate en lecin guah a thuak ciang kisai ngam lo thei. Na tate ahih leh kai lengleng thei. Hih lai-ah itna man pen a taktakin i kihilh kitai zong kul, a kulna ciang om, kihilhna le kitaina om ngei het lohna pen itna man tak hi lo thei hi. Tua manin Topa in hong it teh, hong tai, hong sat Israel mite thuakna en lehang, Pasian in it ahih manin hilh zel, dan pia zel, gul hangsan tusak zel, hilh zel, tua ciangin Topa cihte honkhia zel. En ni. Paunak a lian 27, a neu 17 ah, sik in sik mah hiamsak a, mi in mi mah hiamsak hi. Mihingte, Pasian thugente, na zaknop bek le a nuihzakhuai bek hong gen le a taktak a thuman thutak hong gen khin lo. Thuman thutak hong gen uh leh na pian. Bang hang hiam cih leh mihingte, Roma sungah gen maw, midik khat beek a om kei hi, mipha khat beek a om kei hi, Pasian a zong khat beek a om kei hi, a vekpi un lam pial khin hi, Paul in gen mate. Khat nangawn a om kei hi. Mi khempeuh mawh a Pasian maipha ngah ding kisia hi ci ahi na. Tua ahih ciangin hih lai-ah Pasian thuman thutak hong kigen leh na pian, mihing khempeuh hong sukha pian, a hang bang kicing lo, ei mawh, mi mawh i hih mana na pian hi. I telsiam ding maw? Tua mana sik in sik mah hiamsak in, tua bangmah in mihing in mihing mah hiamsak thei hi. A kitai ngei lo, a kihilh ngei lo mi, haksatna thuak ngei pha lo mipa pen khangto taktak lo hi cih i lesson sungah gen ahi ve. A kitai ngei lo, a kihilh ngei lo mi khat pen khantoh nading a character hi ta leh a mature thei lo hi ci-a gen ahi ve. Tua manin ah upna kihat kitai zong kul. Galte pen lawmte banga ngaihsut theih ding tawh kisai. Thursday ni-a en ni maw? Paunak 26 a neu 17 ah, mi kitawng tuak a va kikau siphumpa, ui a bil a manpa tawh kibang hi. Singkhua am le sihtheihna thaltang a mawk lot mi, mihaipa le a vengte khem a, ka ciamnihna hi lel e a cipa kibang hi. Singkhuah loin mei mit a, kigensiatna om kei leh kitotna dai ding hi. Tuate a khiatna zong gen kul nawn lo hi. Bang gen nuam hiam? A taktak a gensiatna i cih koi pan hiam? A zungah en lehang mihingte zong kihelna piangin a taktak a dawimangpa le Topa Jesu kikalah dawimangpa in a tawntungin Pasian gensia den, a tawpna teh Pasian itna pen, Pasian itna zong ciangtan nei hi. En lecin maw, Pasian hong itna zong ciangtan nei hi. Noah i hun lai-in, Babel tausang a lam lai, Noah i hun lai-in zong mihingte sia in ah, a hiang Pasian in maisaksak, maisaksak, a tawpna ciangin ciangtan nei-in tua ciangtan a phakte mi khempeuh tui sungah si khin uh. Tua ta a Noah i tate ciangin Babel tausang lamin a sang semsem in Pasian in ciangtan nei-in tua ciang a sukhakte vekpi in susia. Sodom le Gomorrah zong ciangtan nei-in a gitlohna uh Pasian hehna ciang a sukhakte susia. Tun zong leitung Pasian in ciangtan ding. Pasian itna bel a bei ngei lo itna tawh hong it hi. Tua itna in hong it manin dan hong pia ding hi. Kat le meikuang a hong halna nangawn hong it man hi. Hong hal tum pen hong it man hi. Dan hong piak khakte zong hong it man hi. Tua ahih manin itna ah a tawpna teh thukhenna om hi. Tua manin Topa Jesu singlamteh tungah a hong sih ciangin ah thuman lian le thuman le hehpihna pen singlamteh tungah kikiss hi ci hi. Tua manin hiah meihol in mei amsak a, singkhuah in meikuang sak bangin kitot han mi in kiselna pung a, gensiatna kamte an lim pen tawh kibang a, mihing suang tawngah tumsuk hi. Lungsim gina lo napi kamzol daldalte cim a kizut leibel bang ahi hi. Kampau khum mahmah a lungsim hoih khol lo om thei tuate maw? Reflecting Christ a kici laibu i lesson sungah om in ah, lai maisam 71 ah na na ngai vo. Khristiante hihna khempeuh ci nitang pana a lengkik bangmah hi. Nitang i cihte limlang dana kha dan maw? Ni banga a tang pen a lengkik bek hi hang. Pasian in hong ompih leh tua Pasian hong ompihna a lengkik hi a ci nuam hi. Pasian sung bekah thuman thutak om hi. Khemna le siatna simzawh loh a tamte khempeuh pen Satan kiang pan hi. Siatna khempeuh dawimangpa, phatna khempeuh Pasian. Thuman thutak i paukhiat theih nang pen a ol ziau bang hi lo hi ci ai ve. Thuman thutak thei lopi in thuman thutak i paukhia thei kei hi. Thuman thutak pau ziau pen baih lo hi. Thuman thutak ahi Kha Siangtho makaihna a tawntung nei lopi in thuman thutak kigen thei lo hi. In kineih tawm piang lo maw? Pasian in thuman thutak i cih Pasian hi in, Pasian i neih takpi leh tua in lengkik dingin thuman thutak a kigen thei ding hi pan hi. A nunung pen dingin Mate 20, a lian 10, a neu 26 le 27 ah, tua ahih ciangin amaute na kihta kei un. A kilakkhia lo ding a kiselcip bangmah om kei hi. A kitheikhia lo ding a ki-imcip zong bangmah om kei hi. Khuamial sunga note hong kihilhte khuavak sungah na gen un. Na bil uh a hong kihuau simte innkhum panin na tangko un. Tua takteh Counsels to Parents, Teachers and Students, laimai 361 ah, hong piangsakpa tungah leiba i nei gige hi. Eite khempeuh tungah talent khat ciat hong pia ciciat a, tua talentte hong bawl Pasian in i punsak ciat ding hong lamen hi. Mihing khempeuh in Pasian tungah, hong bawlpa tungah leiba nei hi hang. Tua leiba pen nang le kei mimal in i neih talent i hih theih kibang het lo. Tua pen mi kiangah i hop ding, i Topa hong bawl Pasian hong sawlna i genkhiat ding ama tungah leiba nei i hi hi, ci hi. Lungdam ei. A za ngai khempeuh tungah Topan thupha hong pia hen. Mai Sabbath teh kimu kik ni.